Ég sem sagt er að ganga í Austurstrætinu að sumarlagi og þá kemur Þorsteinn og spyr hvort ég vilji gera músík við myndina. Þá var ég búinn að vera með Pétri Gunnarssyni og upp í Þjóðleikhúsi að gera leikriti Grænjaxla á samt spilverkinu. Og ég hélt nú það að ég skildi nú gera músík fyrir hann. Og svo fekk ég svona, já, svona, einhver að segja, svona grófar klippur á Vaff HS-bólum og bara einlega, já, byrjaði bara á byrjuninni og þar er sem sagt, það er þegar að Haraldur kemur, þessi eftirminnilega sena, þegar hann kemur og sækir hérna kærustin í bakaríð og setur hann yfir öxl sér eins og sjópoka og þá byrjaði ég bara, sem sagt, og ég ákvaði að gera þetta í rauninni með þeim hætt að þessi músík yrði öll meir og minna bara eins og ég ólst upp við. Og mamma, hún spilaði á gítar og ég bara spilaði fullt af gítarnum á þessum upptökum bara eins og mamma hefði spilað á gítarinn, sko. Það var hann að ég gleymi þér ein. Gera svona hlýlega og einlæga svolítið músík sem að bara væri, sko, byggðan á minningum mínum af þessum tíma og þetta bara og svo sérstu það er náttúrulega ég hef ekki hlustað á þessa blötu í heild sko, ég veit ekki hvað lengi af því að maður hlustan er kannski ekkit mikið á sjálfan sig það er nú bara þannig eða allavega ekki geri ég það ekki en og þarna eru nokkur lög sem að ég er óskaplega ánægður með það var til dæmis lagið Rara Rara sem að er lagt við þegar þau eru á heyvagni og það er svona einhver fyrsti kossin sem er, var ekki stelpa sem kyssti hann og það var allt svona ra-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 ra allt óskaplega afslappað og svona sveitin og þetta var svo falleg sen fallega skotin og svo þegar að hérna, þetta lag sem heitir hér að sjá í þig, það var þegar hann hitti stúlkuna og fekk að sjá eitthvað sem var ekki alltaf til sýnis. Það líka svona, og svo notaði ég sum stefin náttúrulega oftar en einu sinni, eins og gengur. Og síðan komu þessi, sko, annars vegar já, þessi lög svona sem voru harmoníkulög og spiluð eiginlega vísvitandi svona, máttu ekki spila þau og vel, þetta áttu að vera svo ekta. En svo kemur sem sagt, Bjelliðin, hún er miklu svona, þá eru þau komin í gaggó, sko. Og þá byrja ég að þarna punktur, punktur, kommastrik. Það er svona kannski mikið svona frum Beatles, kannski eitthvað brest pop sem ég hafði. Svona, allt, þetta var svona saklust, sko, áður en rockið var, hérna, vafasamt. Svona allavega fyrir mig. Og þarna komu lög svona þar sem ég og þarna til dæmis vantaði svo eitt svona Elvis-lagt lag og þá fekk ég Mika Pollock til að syngja það My Mother is a Woman sem er náttúrulega stór fréttir og svo var þetta skemmtilega lag hérna Pétur Gunn sem að þar sem að ég sko ég ólst upp við Kannasjónvarpi og þar var Peter Gunn náttúrulega og þetta stefið úr Peter Gunn en ég gerði, ég breytti því sko og sagði svo kom Villi Guðjóns sem að ég þekkti bara frá því ég fættist nánast af því að við tilheyrðum svona sömu stórfjölskyldunni og hann spilaði sem sagt á saxofón gerði nokkur og yfirdöp sko og þetta var sem sagt þegar þeir voru að rúnta á kökkunum stóru strákanir og svo kom að svo þurfti eitt ástarlag og það var I Love You og þar kom Jónas R. vinnu minn og nágræni hann bjóð svo við einu hérna. Bara hérna hinum með einn túnni og ég bjóð handa með hotnið og við sem sagt áttum sko já, þá voru sem sagt föðurbróður minn var giftur konu sem var systir móður Jónas þannig að ég er búin að þekka Jónas alveg hérna frá því bara eftir hann úr forneskju svo er nú þarna kannski svolítið skrýtnasta númeri þarna, það var þessi ímyndaða bíósena, það sem að hann var í bíó og leik í bíó með unnustuna
Og þá kom Diddi fiðla náttúrulega og vildi gera svona fiðlu. Gerði það náttúrulega bara alltaf sína fiðlu. Og það er svona svolítið svona, það er ekki alveg svona fágað. En svona virkaði í þessari senu, sko. En ég man eftir að svona, ég var svolítið svona hugsi, sko. Svo er eitt alveg púra sjadóslag hérna, sem er í rauninni lagið punktur, punktur, komastri. Og það er bara Þórður Árnason að spila. Bara allt eftir eins og hérna sjadós hefur gert það. Og síðasta lagið á plötunni, sko, það er við Stóran Stein. Það er nú eiginlega það lag sem hefur lifað þessa plötu og eru mjög, ég bara alltaf hitti ég af og til fólk sem að þetta lag er í miklu uppáhaldi hjá. Þetta er sinns þetta logn í myrkri ljósar nætur, lítils háttar regn, svo ég blotnað í gegn.